pa oras ka balik. Ngayon tabing mabilog ang persa ng GNN TV44, pagyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kompleto ang pambalansing impormasyon. Oreni po na balita may kalap yan ng Biyernes, March 14, 2025. Yaku po ibeniginto at iti in News Force Pampanga. Gewaran lang medalya ng kadakilaan rin ang pulis sa Mete king Metro Mabaybas Operation laban king illegal almas. Ay ning balita. Pera nga lang medalya ning kadakilaan rengaduang pulis sa Amete king Metro Mabaybas Operation kontra illegal firearms. Mismong iPolice Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Fajardo ing miyang pang parangal kareng pamilya ni Police Staff Sergeants Dennis Kudyamat at Gian George de la Cruz king pamagbisita na king karelang burol inyang March 10. Mete lareng adwa kay batlang menga baril kareng suspect king operasyon king Bukawe, Bulacan. Ing medalya ning kadakilaan ing metong kareng peka matas a parangal ababia kareng pulis uli ning pepakit dang pangabayani king libutan ning peligro. Balaos naman ing pamaninton kareng suspect kabang sinigurado ning PNP ing mabilis sa kimot para king hustisya. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susunod. Iba't king 1.67 million ninyang 2019, ibaba king 1.47 million in bilang dareng drug users king bansa. Ay ning balita ng Patricia Mamang. Baba ing bilang dareng drug users king Pilipinas king 1.47 million inyang 2023 ibat king 1.67 million inyang 2019. Yan ing sentro ning report ng Justice Secretary Jesus Crispin Remulla king 60th session ning United Nations Commission on Narcotic Drugs king Austria inyang Lunes, March 10. King amanuang pamitipon dinikdik ng Remulla ing pamagpasika ning gobyerno kareng takbang king prevention o pamaniwas king pamangamit king illegal na droga. Good news ang dala ng Department of Justice. Binigyang halaga ni Justice Secretary Boying Remulla ang legal at makataong approach ng ating administrasyon laban sa illegal na droga sa kanilang pagdalo sa 60th session of the United Nations Commission on Narcotics Drugs. Dito ay binigyan din ng ating administrasyon ang pagpapatibay sa mga prevention measures gaya ng education at rehabilitation programs kontra droga. Kabilang naketi, ing pamanutok king edukasyon at reng programa king rehabilitation bangso panlaring individual apasibayong mitalakad kay bat ning adeksyon king amanuang bisyo. Balaos ng susulong ning Department of Justice o DOJ reng proyektong mamye edukasyon at suporta kareng Pilipino banga panatili ing positibong resulta ning kampanya kontra droga king bansa. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Pasik na nga ng sektor ng agrikultura ng gobyerno kapamilatan ng bayong pasilidad amamye matatag produksyon para king industriya ng livestock at poultry. Ay ning report. Bilang patunay ning pamanigobra ning administrasyon bang pasik na nga ning sektor ning agrikultura, pening muna ning Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing inaugurasyon ning Sorosoro Ibaba Development Cooperative o SIDC Grains Terminal and Trading Project king Batangas inyang March 13. Ing pasilidad ang mamalagang 270 million pesos at inyang adwang silos. Ating kabilugan na kapasidad at 12,000 metric tons ning mais, akatumbas ning 480,000 na sako ning papakan o feeds para kareng migit 100,000 na babi o halos 600,000 a manok. Kapag nasana niti, ing pakibatan ning kakulangan king supply ning pamangan para kareng animalis, amamye matataga produksyon para king industriya ning livestock at poultry. King talumpati ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. pepasyag na niting ulaganing kooperatiba bang apasaleseng kabiyayan dareng Ortilano, kinulay HT, King Department of Agriculture na makisan metong King Cooperative Development Authority o CDA bang pasikanan pa ing kooperatiba dareng Manase. Sa pamamagitan nito, mas magiging maayos ang pag-iimbak ng ating mais. Mas magiging matibay ang ating suporta sa industriya ng poultry at saka ng livestock. At higit sa lahat, magkakaroon ng katiyakan ng kita ang ating mga magsasaka at ang ating mga negosyante. Hindi lamang dito sa Batangas, kung hindi sa buong Calabarzon.
Pinatunayan ito na kayang-kaya ng mga kooperatiba na makipagsabayan sa mga malalaking negosyo at magpatayo ng mga malaking pasilidad. Ing SIDSI, amitatag inyang 1969, ing metong kareng Kamaragula agri-based a kooperatiba king Pilipinas. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pa magbalik ni News Force Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Dini pa rin balitang dapat tamang tutukan. Kinilala ning DepEd ing positibong epekto ning Lunis Malinis campaign ning kumpanyang Eco Protect Management Corporation. Ay ni report ng Patricia Mamang.
ngayong Lunes, kokoloktahin ang mga single-use plastic. Lunes Malinis Campaign! Ay ba naman, balong-balo danereng kaya nakang estudyante nung nanungatin ustong Lunes. Oras na bang mag-collect single-use plastic? Tuklo na la, king 13 pampublikong eskwela king Pampanga, reng apuntala ng malu, ing official mascot ning Lunes Malinis Campaign, ning kumpanyang Eco Protect Management Corporation o EPMC, apamuntukan ng Alintan. At ing pekatalwipin, ketiking Jose P. Dizon Elementary School king Barangay Pandan at Abelardo G. Tino Elementary School king Barangay Capaya 2, apareong Ciudad Angeles. At uli ning lalawa ka kampanya, kinilala ng Department of Education o DepEd, ing positibong epekto na niti kareng eskwela, kareng magaral at king mabiluga komunidad. King tipo na 18 kilo ning single-use plastics, convert lareting trash bins, ampong armchairs. Malaking tulong yung project na tumamo kasi una sa lahat matutulungan natin ang paaralan natin mismo itself, no, na magkaroon ng mga kagamitan mula dito sa mga recycled plastic, no? And most of all, ang ating mga estudyante ay matututo at magkakaroon ng idea kung paano makatulong sa ating Mother Earth. Thankful ya, ing opisyal ning DepEd king Angeles City, kareng karagdagang gamit at adadake kapamilataning environmental campaign. May mga upuan naman po tayo dito na mga kahoy, no? Pero sa panahon ngayon, ma'am, dahil sa dumarami ang mga estudyante ng DepEd Angeles, lalo na po, no? Malaking tulong yung pagkakaroon ng mga upuan nito para sa kanila. Para sa ganun din ay yung budget din itself, no? At least makukonsumo natin at yung ibang budget ay mapupunta sa iba pang mga pangangailangan ng paaralan. Maging reng lokal naman ng kulan, full support king kampanya nung nukarin present la king aktibidad din na Pampanga 1st District Congressman Carmelo John Lazatin II at Councilor Edu Pamintuan ning Committee on Education. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilub ng 24 oras. Alang bagyo o low pressure area, kilub at luwal ng Philippine Area of Responsibility ag pangking pag-asa. Maluwalas at papali, malisangan na panahon ng aranasan king maragula parte ng bansa, paulin na ning easterlies o mapaling angin, amanibatan king dagat Pasipiko. Pauli na niti, pakipaminsan-minsan biglang pamanuran at ating kayabe, ildap at duldul. Kabalen maging parti kay pamagbalita keti king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kay lokal, Malyari mong ikwento, isumbong, kapamilatan na rin numero maiyak, tingke kayo screen. Malyari mo namang mag-post, tingke kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, ingadilan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo pa rin sa Bulan Kapampangan. Ayaw ganyo lang erin biyernis, parinekala pa istorya, ketiking probinsya. Kaya ako po ibenigin to at ini in News Force Pampanga. Balitang tutok, King Balen, susunod.